Baengh orn ndorm oc. Mienh muoz doic mbuo taux ziangh hoc oc. Ndau maaih dorngx camv nyei. Ih hnoi se doix jienv wuov July 4. Ndau wuov maaih deix mingh nziaauc maiv gaengh taux biauv. Naaiv mienh mv daaih mbuo daaih zuqc gorngv July 4. Nduov mingh wuov camping wuov ih muonz cingx daaih nzuonx nyei. Ih hnoi yie mbuo dorh nzung yaac mv maaih mienh oc, yie mbuo ganh buo laanv hnangv. Yie mbuo caux jienv yie mbuo meix nor biei laanv hnangv oc, yie mbuo ih hnoi maaih. Yie mbuo zoqc nyei mv baac mbuo zuqc tengx jienv qaqv baaux, longc qaqv nzengc baaux. Mangc gaax mienh muoz doic meih mbuo daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc maaih nyei nor, tov souv jiez sin oc. Mangc gaax mbuo dorh duqv haaix dauh siang daaih nor wuov daaih daauh nzunc, daaih daauh nzunc nor wuov yie mbuo oix zipv meih mbuo caux yie mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm oc. Ih ndorm yaac haiz zengv laangh nyei yaauc nyei. O, wuov Liev Meix, Meix nyei dorn oc, souv jiez sin oc. Nor yie mbuo oix zipv meih nor wuov daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Mangc gaax maaih haaix dauh nyei fai oc. Maaih nor ndau wuov, jang wuov sou gorngv mbuox yie mbuox joux mbuo taux วันที่ 18 wuov ndorm wuov, nduov wuov aengx maaih mingh yangh jauv, mingh sorngx qaqv hiking wuov oc. Mbuo haaix dauh oix njoih nduov wuov nor, lungh ndorm 6 mong nor. Ih hnoi se gorngv diqv dien mbuox ndaangc liuz dieh norm wingv daaih aengx gorngv ndau wuov camv deix, nduov wuov mingh yangh jauv mbuo zuqc plan jienv dongh mbuo oix mingh wuov deix wuov oc. Ok, yie maaih hnyouv mbuo daux gaux gorx ziouc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Gunv yie mbuo camv fai zoqc, yie mbuo oix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo. Maaih Ziouv njiec baengh orn, maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv fai maaih deix yiem morz fai maaih deix mingh ziex norm dorngx nziaauc. Mv gunv ninh yiem haaix, meih Ziouv ziux goux, meih Ziouv naamh nyouz bun ninh mbuo dieh norm wingv haih aengx nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Meih Ziouv beu mbuo ih ndorm duqv Ziouv baengh orn, yaac ih hnoi aengx maaih fin-saeng dorh kuv fienx daaih orn yie mbuo hnyouv, yaac aengx maaih yie mbuo first week nyei worship team. Mv gunv yie mbuo i buo biei dauh hnangv, mv baac meih Ziouv caux mbuo dongh yiem yaac bun yie mbuo zoux duqv mingh nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo fungx ih ndorm nyei ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Good morning. Baengh orn ndorm oc, dauh dauh longx nyei fai? Ok, mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Ceng ninh, ceng ninh, yie njoux Ziouv zuangx sai-gorx oc. Ih ndorm mv mborqv nzung, yie mbuo baaux nzung caux Tiffany. Yie nyei Yesu kuv meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv. Weic yaac forng, horpc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng mengh Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih, ceng yaac forng, horpc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv jaaix haaix nyei mbuox. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih, ceng yaac forng, horpc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih, ceng yaac forng, horpc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv jaaix haaix nyei mbuox. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv jienv baaux, Aa^le^lu^yaa, ceng zoih hungh nyei Hungh. Aamen, aamen. Mbuo zueiz duqv oc. Fongc horc deix cuotv duqv oc. Mbuo taux ziouc fongc horc. Mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo duqv Ziouv njoux baengh orn. Ih ndorm yaac duqv gapv zunv baaix ceng Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo baaux nzung taux ndaamv-dingh, yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv weic fongc horc deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Meih Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Meih Ziouv ceix fuqv ceix loqc njiec bun yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic, ih ndorm daaih nyei. Mv gunv nduov maaih bun fai maiv bun, meih Ziouv ceix nzuonx bun ninh mbuo, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yaac meih Ziouv ei jienv dongh yie mbuo bun nyei ziepc gouv nyei gouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo Ziouv daaih yaac an jienv yie mbuo nyei account yaac mingh wuov douc bun yie mbuo maaih nyaanh daaih peix yie mbuo nyei jiu-baang Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ih ndorm oix fongc horc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv naaiv fongc horc dorh zieqc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Lungh zaangc zunh yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gox maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fingx ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnaangx jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng jangx jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh ceng Ziouv nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh ceng Ziouv nyei maengc. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv, baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih jiez sin baac nqa'haav laaix nzunc oc. Gan yie maah! Matthew 4:19 to 20. "Come, follow me," Jesus said. and I will send you out to fish for people." At once they left their nets and followed him. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo daaih gan yie oc. Yie oix njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv ih zanc meih mbuo lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc ninh mbuo nyei mungv gan jienv Yesu mingh aqv. Daaih gan yie ziouc gorngv, Mbuo sai-gorx, yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor. Ninh mbuo liemh zeih guangc mungv gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baeng mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv-nyouc sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Heuc siex lorz duqv nyanc, jangx ganh nyei mienh mingh lorz ziouc duqv hngongx. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv-nyouc, maiv zuqc dingc zuiz, duqv njoux. Ziouv Yesu ganh gorngv, Daaih gan yie, zuov yie zoux kuv fienx gorngv, zuqc siex meih yietc siex zinh nyaanh, caux siex hmuangv doic, zoux hengx douz zunc kuv fienx. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh camv haic, maiv dungx haiz jiex Yesu nyei kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux hengx douz zunc kuv fienx. Nzauh heix zaih haih piatv ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux hengx douz zunc kuv fienx. Mbuo yietc benx mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, mbuo ziqv fin-saeng faaux orqc. Good morning, baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz-doic yietc zungv bieqc Ziouv nyei biauv, buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh. A'hneiv nyei fai ndorm? A'hneiv yietc zungv gorngv Amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, Ziouv za'gengh longx haic. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Gengh laengz zingh, laengz zingh camv haic. Dor-zic haic mbuo nyei Ziouv, mbuo Ziouv za'gengh longx. Ih hnoi mangc gaax maaih siang-mienh nyei fai? Maaih i ziex dauh oc, mbuo hiuv duqv naaiv Meix nyei dorn, ninh mbuo maaih deix kuv daaih daauh nzunc oc. Mbuo a'hneiv nyei welcome naaiv Meix aac, Meix dorn Brian and Lo, mbuo stand up. Lo and Brian, stand up. Caux jienv ninh nyei wife. What's your name? Lisa? Okay, thank you. You may be seated. Laengz zingh, laengz zingh. Dorh ziqc Ziouv nyei en. Maaih haaix dauh siang fai hnoi? Maaih dauh? Haaix dauh? Maaih Fuqv Nyaanh. Okay, njuov sotv jiez sin oc, yie mbuo a'hneiv nyei welcome meih fih hnangv nyei. Oh, Maaih Fuqv Nyaanh. Thank you, thank you. Ih hnoi mbuo maaih camv laanh kaeqv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Laengz zingh maaih deix aac, daaih yiem naaiv nyei lorqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, Ziouv za'gengh longx haic. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux Giduc bungx nqoi mbuo naaic, Christ set us free. Mbuo maaih mbu'ziex laanh mienh mbuo yiem naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo maaih nyei fai? Maaih nor sung buoz mangc gaax. O, maaih camv nyungc, maaih deix mbuo mv gaengh duqv bungx nqoi fai? Yie mbuox mbuo, mbuo duqv bungx nqoi naaic, dongh mbuo sienx Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nyei hnoi naaic, mbuo duqv bungx nqoi aac. You know that? The day you accept Christ to be your Lord, your Savior, that day you have been set free. Amen? Oix zuqc jangx jienv oc, dongh haaix zanc mbuo sienx Yesu wuov, dongh norm hnoi mbuo duqv bungx nqoi. Yie se yiem Taiv-Guoqv, 1980 norm hnyangx-daauh, yie duqv zipv buoz Tin-Hungh, zipv buoz Ziouv Yesu zoux nyei Ziouv. Yie wuov daaih mv baac mv gaengh haih hlo lorqc, normh se nyauc nyauc wuov. Zoux se oix yangh nyei oc. Taux naaiv deic-bung cingx daaih gunv hoqc gunv hiuv cingx daaih gan longx Tin-Hungh daaih. See, that's how my life, I converted in Thailand to Christ our Lord, but I still not grown yet. I still baby. Until I came to United States, I study and learn that I keep going. See? Mbuo maaih ziex laanh mienh, maaih ziex laanh mbuo duqv sienx liuz Yesu, mbuo Yesu duqv bungx nqoi mbuo buatc nyei fai? Dongh mbuo wuov zanc mbuo yiem loz-maengc, loz-hnyouv naaic mbuo limc ndoh jienv mbuo nyei. Mbuo buatc nyei fai? The sign over there, when you still in the sinner, that chain have bind you. When you came to Christ, the sin have broke. Look at your hand, that you free. Wuov maengx bung, Ging-Sou gorngv heuc mbuo, se laangc mbuo loz-maengc nor mbuo maaih zuiz ndoh jienv wuov buatc limc nyei fai? Nduov hlo kaux jienv mbuo baeng baeng mv dongz. Look at that. Look at the sign over there. So big. The chain, the sin have changed you back then. But don't let the sin change you again. You see that? Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv dungx bun zuiz aengx daaih da'nqaang daaih ndoh nzunc mbuo. You see that? Ih hnoi Ging-Sou gorngv taux Giduc bungx nqoi mbuo. Mbuo hiuv duqv Aa^me^li^gaa deic-bung duqv bungx nqoi duqv mbu'ziex hnyangx? 250 hnyangx. America have been freedom for 250 years. A'hnoi aqv, a'hnoi jiex jangx buangv naaiv 250 hnyangx, weic zuqc Aa^me^li^gaa deic-bung mbuo laaic duqv gox haic, mv gaengh gox aqv. Se lunx nyei oc. Mangc gaax Aa^me^li^gaa ndongc naaiv maaih banh zeic, deic-bung ceix duqv ndongc haaix longx. Look at America freedom only 250 years, so young. Mbuo taux naaiv deic-bung haaix dauh duqv 50 hnyangx yiem naaiv? Gaengh maaih dauh oc. Mv baac mba'hnoi ninh mbuo jiex 50 hnyangx, weic zuqc maaih deix taux naaiv deic-bung duqv 50 hnyangx aqv. Yie ganh yie yaac gaengh duqv 50 hnyangx oc. Se mbuo zungv haiz jangx lauh haic nor mv zeiz? Haiz jangx 40 hnyangx nyei dorngx hnangv mbuo zungv haiz lauh haic aqv. Mv baac Ziouv Yesu jangx jienv oc, the day that Christ set you free, that is your freedom. Jangx duqv dongh norm hnoi Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo, dongh hnoi mbuo duqv za'gengh benx bungx nqoi mienh. Aamen. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziqc Ziouv nyei en bun yie mbuo haih duqv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh daaih, yie mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh yiem naaiv baamh gen, yiem Ziouv nza'hmien yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv dorh dieh yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Giduc mienh duqv bungx nqoi. Gaa^laa^tie da'5 zaang da'1 yiemc, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Freedom in Christ. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm, then do not let yourselves be burdened again by yoke of slavery. See that? Mbuo mangc deix da'yietv nyungc, Yesu Giduc ziec yiem ziepc nzaangc jaax meih jiex daaih nyei caux wuov ndaangc hingv nyei zuiz. Oix zuqc souv wuonv duqv bungx nqoi yiem Giduc. The sacrifice of Jesus Christ on the cross for the past and future sins, to stand firm in the freedom of Christ. Haiz nyei fai? Ziouv Yesu duqv bungx nqoi mbuo, se ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo daaih sienx Ziouv Yesu wuov zanc, Yesu duqv bungx nqoi meih mbuo, duqv bungx nqoi mbuo jiex daaih caux ih hnoi, caux njang hnoi, caux wuov ndaangc hingv. Christ has set you free from the day you came to Christ, that your chain have been broke off, and your past sin yesterday, today, and tomorrow, and future. You have been set free. You see that? Meih nyei zuiz, a'hnoi nyei zuiz, ih hnoi nyei zuiz, njang hnoi nyei zuiz, wuov ndaangc hingv nyei zuiz, Ziouv Yesu duqv guangc nzengc mi'aqv. You believe that? Mv haaix dauh gorngv amen? Mbuo se zoux jienv zuiz fai? You should shout for joy. Say, I'm free now. My sin have been washed away. Maaih diuh nzung ninh gorngv, Ziouv Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv, mbuo jangx duqv nyei fai? Hnangv nor Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo mv dungx nzauh a'hnoi nyei zuiz. Se gorngv a'hnoi mbuo hemx mienh, mbuo daux gaux nyiemc liuz zuiz, Yesu guangc mi'aqv. Zeiz fai? A'hnoi jiex daaih zuiz, zinh ndaangc mbuo cuotv daaih zuiz, taux mbuo sienx Yesu wuov norm hnoi, Yesu guangc nzengc mbuo zuiz mi'aqv. See, the past sin, Jesus forgive you. And even today, Jesus forgive you too. And tomorrow, Jesus will forgive you. See that? Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic ninh guangc mbuo zuiz liuz ninh mv jangx aqv. Ninh la'kuqv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv yiem dong zoi mingh taux fai bung. You see that? The Bible said Jesus cast your sin from the east to the west. Meih mbuo se jangx jienv mbuo zuiz nyei fai a'hnoi? Maaih haaix dauh jangx jienv mbuo zuiz? Haaix dauh aengx nzauh jienv Yesu mv guangc mbuo zuiz fai? Maaih nyei fai? Yesu guangc nzengc mi'aqv oc. A'hnoi zuiz, ih hnoi zuiz, njang hnoi, zoux hnoi Yesu guangc nzengc mi'aqv. Amen. Mbuo zuqc gorngv amen. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv zuqc aengx zoux nzunc zuiz nyei nouh. Mbuo bungx nqoi mingh mbuo mv dungx zoux nzunc zuiz nyei nouh. Maaih haaix dauh aengx zoux nzunc zuiz nyei nouh fai? Mbuo zuqc souv wuonv yiem Yesu. Bungx nqoi mbuo zuqc souv wuonv yiem Yesu jangx jienv oc. Meih maiv dungx aengx zoux nzunc zuiz nyei nouh. You see that? Do not allow yourself become slaves again. Meih buatc nyei fai? Mbuo mingh taux ziepc nzaangc jaax, zinh ndaangc mbuo nyei zuiz nduqc hniev mbuo jiex nzoih nzengc. Meih taux ziepc nzaangc jaax, Yesu tengx meih tutv nqoi, guangc jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen. Mbuo buatc nyei fai? In the past, you sin, you carry the sin. Look at the big bag, the burden that you carry, how big they are. When you come to Christ, you lift up, Christ lift up, take up your sin and put on the cross. You walk to other side, you are a free man. You see that? Meih ndaam jienv meih domh zuiz-nitc, nduqc wuov hlo, mingh taux ziepc nzaangc jaax, guangc yiem Ziouv Yesu nza'hmien, Meih jiex mv aengx bung, meih bungx nqoi nyei mienh mi'aqv, meih mv zuqc nyiex ga'naaiv buatc nyei fai? You see that? Haaix dauh oix free hnangv mv aengx bung fai mbuo oix nyiex jienv ga'naaiv? Who want to still carry the load of sin? Mv maaih haaix dauh zoux mv zeiz. Haaix dauh oix yiem mv aengx bung ziepc nzaangc jaax zeiz oc. Amen? Amen. Zuiz se daic oc. Mbuo haiz nyei fai jangx zuiz se daic? Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Sin is death. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Mbuo buatc nyei fai? Mv maengx wuov haaix nyungc ga'naaiv? Zuiz naaic bun mienh daic aqv. Yie mingh funeral camv haic aqv, yie buatc nyei oc. Mbuo maaih haaix dauh duqv mingh jiex funeral? Yie naaiv. See? Maaih camv nyei mv gaengh duqv mingh oc. Zuiz naaic bun mienh daic aqv, mbuo buatc nyei fai? Bueix jienv maengx wuov, zoux ndoqv cuotv nzengc wuov. Naaic zuiz naaic bun mienh daic aqv. Laanh laanh mienh oix zuqc daic naaic weic zuiz aqv. Mbuo hiuv nyei fai? Everyone have to die one day because of sin. Our ancestors make mistake. Ih hnoi mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei zuiz aqv. Mv baac Ziouv Yesu Ging-Sou gorngv, caux Yesu juangc maengc ziangh fai caux Yesu juangc hnyouv wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo buatc nyei fai? Haaix dauh duqv caux Yesu juangc hnyouv, juangc eix wuov deix ziouc duqv yietc liuz maengc. Mbuo nyei sin daic, baac mbuo lingh wuonh duqv njoux. Amen nyei fai? Amen. That's a big promise. Jesus promised for you and me. Da'faam, Giduc bungx nqoi meih fai bungx nqoi yie. Yo^han Sou 8 zaang 36 yiemc, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Christ set you free. So if the Son sets you free, you will be free indeed. Mbuo sienx nyei fai? Sienx gorngv Ziouv Yesu bungx nqoi duqv mbuo nyei fai? Zinh ndaangc mbuo zuiz ndoh jienv mbuo, limc ndoh jienv mbuo, mbuo yiem mienv buoz-ndiev, mienv ndoh jienv mbuo, mv baac ih hnoi Yesu bungx nqoi mbuo. See that? Back then, we in the old life, our old shell, old traditions, we bound in the sin that the changing you. And when you came to Christ, the chain had broke off. You see that? Meih daaih lorz Yesu wuov zanc, Yesu bungx nqoi meih mi'aqv. Yesu gorngv, Ziouv Yesu ganh gorngv, haaix dauh daaih lorz ninh, ninh yaac bungx nqoi wuov dauh. Ih hnoi mbuo daaih naaiv, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Amen nyei fai? Meih mbuo haaix dauh aengx oix bun limc ndoh mbuo nyei fai? No way, no, no, no. Mbuo mv oix bun zuiz ndoh mbuo, mbuo mv oix bun limc ndoh mbuo. Mbuo mv dauh nqaang mingh zoux mienv nyei nouh aqv, zeiz nyei hnangv. Amen. Giduc duqv bungx nqoi mbuo oc. Jangx mbuo doqc daaih wuov, mbuo mangc longx daaih oc. Giduc ziec sung bungx nqoi sienx nyei mienh biaux ndutv zuiz nyei nouh, pitv dangx zuiz nyei jauv caux lingh wuonh maiv zuqc daic. Christ's sacrifice frees believers from this bondage, breaking the cycle of habitual sin and spiritual death. You see that? Ziouv Yesu duqv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc yiem zuiz gu'nyuoz aqv. Mbuo mv zuqc yiem wuov loh aqv. Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Haaix laanh mienh daaih lorz Yesu yiem ziepc nzaangc jaax wuov, mbuo tov jienv Ziouv Yesu, Yesu oix guangc nqoi mbuo zuiz, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Ih hnoi mbuo jangx jienv mbuo mv zeiz zoux mienv nyei nouh aqv. Maaih haaix dauh duqv bungx nqoi mbuo aengx mingh sipv mienv fai? Haaix dauh gorngv no? Haaix dauh gorngv yeah? Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, mbuo free mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei. Yie naaiv America deic-bung ninh mbuo duqv freedom 250 hnyangx, ninh mbuo mv zuqc zoux haaix norm deic-bung nyei nouh. Ang-gitc nyei nouh oc, good, England wuov, Ang-gitc nyei nouh. Se ninh mbuo duqv bungx nqoi duqv 250 hnyangx a'hnoi, ziangh muonz a'hneiv daaih buov za'mbeux, ziangh muonz njunh njunh hnangv mborqv tongx huv nor, jamx faaux jamx njiec oc, yie zungv mv haih njormh oc. Se ninh mbuo a'hneiv daaih, a'hneiv daaih buov za'mbeux mbiouh mbiouh nyei. Ninh mbuo duqv bungx nqoi, ninh mbuo mv zuqc zoux Ang-gitc nyei nouh aqv. Ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu, mbuo mv zuqc zoux mienv nyei nouh, zeiz fai? Aamen. Aamen. Se gorngv mbuo daux gaux mingh sipv mienv nor, gengh se mv hiuv duqv. I don't know what's wrong with you. Se gorngv meih daux gaux mingh sipv mienv nor, meih m'nqorngv naaic m'nqorngv-famv ganh nyungc mi'aqv. O, da'nyeic oc, duqv bungx nqoi nyei eix leiz maiv zuqc dingc zuiz caux biaux ndutv zuiz nyei qaqv, dorngc nyei jauv caux nyaiv nyei sic. Meih mbuo duqv bungx nqoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. This freedom means liberation from the penalty and power of sin, guilt and shame. You are set free to serve God. Amen. Ih hnoi mbuo duqv bungx nqoi daaih mbuo a'hneiv nyei, buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh a'hneiv fai? Ih hnoi maaih ziex dauh a'hneiv daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh fai? Sung buoz mangc gaax. O, kaav-deix sung nzengc mi'aqv. Yie a'hneiv gau yie sung jienv oc. Mbuo a'hneiv gau mbuo daaih naaiv buoqc zaangc mbuo Ziouv weic zuqc mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv niaa. Mbuo mv zeiz yiem zuiz gu'nyuoz, mbuo mv ndoh jienv aqv. Ih hnoi naaic mienv mv maaih qaqv ndoh meih, yaac mv maaih qaqv ndoh yie. Meih sienx naaic niaa? You are free from bondage. Satan cannot bound you, cannot chain you no more. You're free in Christ. Amen? Amen, amen. Mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, zeiz nyei fai? Ih hnoi mbuo a'hneiv nyei fai daaih naaiv leiz-baaix dorngh? A'hneiv daaih gorngv amen. Haaix dauh maiv a'hneiv deix? Maiv a'hneiv deix yiem biauv buoz njormh oc. Se mbuo a'hneiv deix mbuo zuqc daaih, oix zuqc daaih naaiv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, sienx gorngv Yesu tengx mbuo, maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh dorn ninh sieqv, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mbuo benx hungh diex dorn, hungh diex sieqv, mbuo hiuv aqv. Mv zeiz naaiv baamh gen nyei dorn nyei aac, guaaic tin-dorngh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv nyei dorn nyei sieqv. Aamen. Mbuo mv zeiz baamh gen nyei mienh aac, mbuo benx Tin-Hungh, tin-dorngh guoqv nyei mienh. You see that? We are child and daughter, child of God from above, King of King, the Lord of Lord. It's not this earth. You have to realize that. Okay? Hnangv nor mienv aac, mienv ndoh mbuo mv jienv oc. Muangx oc. Yesu siev maengc jaauv sung zuiz nyei zaeqv. Jesus Christ sacrifice paid the debt of sin. You see that? Wuov zanc mbuo buatc nyei fai? Mbuo zuiz naaic ndoh jienv mbuo. Ndongc wuov hlo naaic haaix dauh fongv duqv dongz, limc kaux jienv mbuo. Mv baac Yesu ziec yiem ziepc nzaangc jaax, ninh ziec sung mbuo nyei zuiz mi'aqv, mbuo zaeqv mi'aqv. Mv baac kungx-kungx dongh daaih sienx Yesu wuov deix hnangv oc. You realize that? Mv zeiz gorngv lungh ndiev mienh ninh tengx nzengc. Ninh tengx lungh ndiev mienh, weic lungh ndiev mienh, mv baac meih mbuo zuqc daaih sienx Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo cingx daaih duqv bungx nqoi. Amen. Even Jesus died for the world, but you need a Savior. You need to come to Christ, come to our Lord, confess your sin, Acknowledge Jesus to be your Lord and Savior. You are free from bondage. Jesus paid it all for you. Ziouv Yesu jaauv zungv mbuo nyei zeiv oc, mbuo za'gengh hneiv haic. Da'hmz, Giduc bungx nqoi sienx nyei mienh maiv zuqc bietv Tin-Hungh nyei hnamv weic siou Mose nyei leiz-latc. See that? Christ free believers from earning God's love through the Mosaic law. See that? Mbuo yiem loz-leiz naaic, loz-leiz naaic mbuo zoux mv duqv haaix nyungc. Leiz-baaix hnoi naaic mbuo zungv nanv duqv diuh gaanv nyei. Mbuo hiuv ih hnoi leiz-baaix hnoi maaih ziex dauh mienh mingh nanv diuh gaanv. How many people Sunday you carrying the pole, fishing pole? Maaih mbuo gamh nziex mv sung. Se yiem mbuo loz-leiz, loz-leiz naaic mbuo zoux mv duqv haaix nyungc. Leiz-baaix hnoi ninh mbuo heuc Sabbath wuov. Zinh ndaangc naaic Saturday aac, Saturday naaic Sabbath day. Dingh gong hnoi naaic mbuo zoux haaix nyungc mv duqv, dongh deix leiz, Mose nyei leiz naaiv, mbuo heuc Mosaic law naaiv, deix leiz-latc naaic ndoh jienv mbuo nyei, ndoh jienv mbuo. Deix leiz naaic mbuo zoux haaix nyungc zoux mv duqv, mv baac ninh mbuo tiuv daaih benx Sunday. Sunday naaiv maaih deix ndorm zungv mingh nanv jienv porng maengx junv miev oc. Zungv maaih deix mv maengx gaeqv ndiangx. Mbuo zoux duqv nyei. Se gorngv loz-hnoi mbuo yiem norm leiz gu'nyuoz nor, mbuo zoux mv duqv nyei. Se gorngv mbuo zoux nor, ninh mbuo leiz hnangv nor dingc. If you break the Sabbath law or Sunday law, what they condemned you for? Mbuo hiuv nyei fai? Ninh mbuo leiz naaic hnangv nor, zorqv la'bieiv zong daic aqv. Yiem loz-leiz naaic, leiz-latc mbuo buatc nyei law nor wuov, dorh dangv nziang jienv. Mbuo nziex mangc mv zien wuov dangv aac, the scale aac, nziang jienv mbuo nyei. Loz-leiz naaic ninh nziang jienv mbuo nyei. Se gorngv mbuo dorh dangc nyei hnoi nor longx aqv. Zorngv gorngv bun hniev dien nor, mbuo zuqc kouv mi'aqv. Yiem loz-leiz naaic hnangv nor, mv baac Yesu daaih bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mv deix leiz naaiv mv zuqc ndoh mbuo. Leiz-latc mv zuqc ndoh mbuo. Mbuo yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Aamen. Maiv haih dauh gorngv mbuo aac. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo haiz camv nyungc nyei Yesu bungx nqoi mbuo daaih. Mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo za'gengh hneiv haic. Mbuo zuqc gorngv, Hallelujah, ceng Tin-Hungh, I'm free in Christ. See, mbuo hneiv haic, mbuo bungx nqoi yiem Giduc Yesu oc. Mbuo za'gengh hneiv haic. Mbuo ih hnoi mbuo aengx caux mbuo Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx oc. Mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc mbuo jangx jienv mbuo se zuiz-mienh. Yesu daaih zuoqc mbuo nzuonx. Yesu daaih maaiz mbuo nzuonx. Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh buoz-nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo haaix zanc nyanc singx hnaangx, singx wuom naaiv, mbuo jangx zuqc mbuo nyei Ziouv daic weic mbuo, maaiz mbuo, jaaix haic wuov nyungc. Maiv maaih haaix dauh daic duqv div duqv mbuo, maiv maaih haaix laanh mienh. Mv gunv i hmuangv ndongc hnamv, se gorngv yie longc jienv meih naaic, yie laengz daic duqv weic duqv meih nyei naaic. Mv baac zinh hnoi nqox fai auv fai butv baengc daaih, heuc gaatv norm lipc-zeiv bun ninh gorngv huangx nqorngv ninh laengz guangc hnangv nor. You see that? Se gorngv yie gaatv nyei lipc-zeiv bun yie laengz guangc meih. See? Who can do it? Mbuo nyei Ziouv Yesu zoux duqv hnangv. Mbuo nyei Ziouv Yesu daic duqv weic mbuo hnangv, ninh maaiz duqv mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih ndongc haaix jaaix. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx naaiv, mbuo jangx taux mbuo Ziouv zuoqc mbuo jaaix haic oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo zuqc jangx taux naaic. Mbuo mv zeiz hnangv jangx Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo bietv mv duqv, mbuo maaiz mv duqv. Mv baac Ziouv Yesu ganh korv-lienh mbuo. Ziouv Yesu ganh zuoqc mbuo nzuonx, maaiz mbuo jaaix haic. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv pou jienv naaiv baamh gen. Haaix dauh daaih sienx ninh, haaix dauh daaih caaiv zuqc Yesu nyei nziaamv, wuov dauh ziouc duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Aamen. Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo nyanc. Zingh hnaangx. Mbuo yaac lomh nzoih jangx jienv daux gaux weic mbuo ganh oc. Ziouv aac, yie mbuo se domh zuiz-mienh. Yie mbuo mv puix deix Ziouv. Yie mbuo zuiz za'gengh hlo haic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yie mbuo. Ziouv Yesu korv-lienh haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu zuqc daaih baamh gen. Ziouv Yesu zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax daic weic yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih nziaamv duqv liouc cuotv guangc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, maaih nyungc hnamv. Ziouv yaac duqv bungx nqoi yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo zuqc benx bungx nqoi nyei mienh aqv. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ziouv aac, yie mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv zuiz, nyungc-nyungc yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mv daan naaic hnangv, Ziouv yaac bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv benx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv. Yie mbuo duqv heuc Ziouv zoux yie mbuo Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei aa die fai aa die, zoux yie mbuo Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Dor-ziec Ziouv oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mbenc zinh hnaangx nyei cuotv duqv oc. Deix Ging-Sou yie doqc ndaangc bun mbuo muangx, doqc liuz mbuo nyanc zinh hnaangx wuom oc. Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo, bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Ok, ih hnoi mbuo caa deix mbuo mbuox wuov Gauv aac, wuov Meix wuov Gauv yietc dauh faaux daaih tengx mbuo bouh. Ih hnoi mingh ninh tengx jienv mbuo. Deix dauh mbuo aac, mbuo naaiv jiu-baang mienh buoz ga'nauz, meih cuotv daaih tengx bouh. Ninh mbuo maaih deix mv nangc nzoih nor. Mbuo daux gaux oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv weic naaiv norm njuov, weic naaiv norm zaanv, se weic Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic siouc kouv weic yie mbuo maanc mienh. Ziouv aac, yie dor-ziec Ziouv nyei en, yie mbuo haaix zanc zipv norm njuov norm zaanv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, weic Ziouv nyei siouc kouv weic yie mbuo. Mbuo laengz zingh dor-ziec Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, Meih gengh zien-zien mauv haic, haaix jaax maiv gauh ganh daaih. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Yesu zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, heuc mbuo zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc. Mbuo yietc zungv nyanc oc. Ziouv Yesu. Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, bun ninh nyei haaix douh heuc zungv daaih hopv aqv. Naaiv yie nyei nziaamv liouc cuotv guangc mbuo mienh camv nyei zuiz nor, mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Ziouv Yesu jaauv zungv nyei zaeqv mi'aqv. Amen. Jesus paid it all. Thank you. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mangc gaax mbuo jiu-baang mienh muoz-doic,